Di Kongo juga. Oh begitu. Iya. Lah. Eh bang, tahu dulu bang, ayo tanya dulu bang. Bang Imam, gimana nih kita jauh-jauh dari Kreo kemarin, Ningsih udah di sini. Lanjutin nggak nih bang? Lanjutin pak, lanjut. Eh bang, kalau kata Bang Imam, cukup cukup bukan Cina. Gue bilang Bang Pitung nih, Bang Imam yang ngajiin. Biar kata Ning Cut udah ada yang punya, tetap nih hari Bang Imam yang bakal jadiin. Bekeras lo. Wah, emang dia udah keras kepala dari kecil. Emang mampu Bang Imam syaratnya wadon mari. Lah emang udah ada syaratnya? Ada syaratnya ya, Maya. Ada syaratnya? Iya. Sebutin dah syaratnya. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Atas. Di palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum benih dulu persyaratannya. Iya, gua pengen tahu syaratnya apaan. Bang, Ya. gua roh jangan hitung baca rawi kudu pelan-pelan. Ya. Gua malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Kreo nggak bisa ngaji sama main pukulan. Wah, buset. Lu mau ngawinin juragan lu sama nenek-nenek? Lah jangan, buset ditarik melar. Lu mau begitu? Mau begitu memang? Oke kan? Bang, Ya, burung nuri terbang ke awan terbang tinggi susah ditangkap. lantas. Lu orang marah-marah, orang marah, orang perawan. Emang di Kreo udah gak ada yang cakep. Ih, sembarangan, nggak ada yang cakep. Lu bisa dicakep-cakep banget tuh ya Neng ya. Iya Pak ya? Cakep-cakep banget tuh ya Allah. Iya. Artisnya di mana ya? Lah, iya, buset. Emang kalau begitu bang burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap nanti dia mati. Emang di kampung Bang Imam kagak ada yang cakep. Nih lantaran Neng Cut nih. Bang Imam udah ngelakuin dia. Dari kecil dia ngajarin main pukul kan. Dia bayar. Pukulin anak orang. Mukulin pala lu. Lah kagak. Oh jadi begitu bang. Begitu. Kudu main pukul. Kudu. Baik kalau gitu bang, udah lupin dari tengah ke pipi mati cari mati. Atas. Eh abang pasang kuping biar nih. Lu kenalin nih jawara gua satu persatu. Mana jawara lu? Ya, tuh. Ya kan apa udah. Ini jawara lu. Ya iya. Iya tuh udah. Eh bang, kelapa hijau ditusuk belati. Ada angkot jalannya lurus. Berapa banyak jagoan yang mati nih lantaran gua punya jurus. Tuh. Kasih tahu. Udah. Bilang makanya. Lagu apa lu lagu bentak begitu? Begitu doang jago lu. Buset bang. Gimana menurut lu bang? Nih. Emang lagunya begini bocah nih besok saya mau tendang aja makanya. Eh kalau basic lu keras. Becek banget kayak makan timun ini. Nah orang apa ini? Sebelah sebelah. Nah ya. Coba. Bang, coba. Apa Jakarta? Udah buru-buru. Lu hajar gua mau tahu nih jatuh nih jago dia. Lu injek palanya. Ya. Bang, jalan-jalan ke Pamulang, jangan lupa nih gue. Bang, mendingan abang yang pulang daripada bini ini yang ini. Ini lu janda-janda mau. Ada lu sendiri, lu nyumpain ada lu sendiri jadi janda, lu bego amat. Buset. Itu kan ada lu. Ya bang. Eh bang. Juragan gua masih muda. Sama bininya cinta sampai mati. Lu bilang bini gua siap-siap jadi janda. Kita buktiin sekarang berkelahi bakalan siapa yang mati. Oh gitu, lu gua bang. Ya. Baiklah, lu terusin dah. Jago bukan barang jago. Ini ayam jago belum makan. Dirusut lah mau rekam apa ini tadi barusan? Agak itu sakit beneran ini, sumpah itu sakit beneran itu. Oh iya, lanjut, turun. Ya udah lanjut. Malu-malu aja Ki. Bisa, enggak. Masuk mana? Masuk duduk di bangku persalinan. Persalinan. Pelaminan. Pelaminannya gue rubuhin. Duduk di bangku. Bangkunya gue patahin. Duduk di karpet. Karpetnya gue gulung. Buset, jawara sama tukang bangunan, Bang. Eva jalan-jalan ke Kebayoran naik. Gue lupa. Eva jalan-jalan ke Kebayoran, hati-hati jalannya licin. Daripada ngeliat lu kagak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Oh. Buset, Bang, suruh batalin ini. Jauh-jauh dari Kreo. Eva bukan BMW bawang kupu-kupu tepok biar rame dua jago apa diadu. Bang. Jawara jatuh bilik tempat. Bebe licin, bebe licin, bebe licin. Bukan licin, hati-hati. Jatuh lagi beda. Enggak, kalau laki nggak jadi masalah dah. Cuma kalau perempuan jangan dah. Golok. Ngomong apa lu barusan lu? Udah. Udah. Ya.